Chicos, atención. Ustedes no sé si sepan arreglar esta computadora que la tengo aquí. O sea, sí sirve, funciona, pero me parece esto, miren. Deje conectarla. Una vez conectada, prendemos. Y espera que cargue el mouse. Aparece esto. Pero me aparecen un puño de preguntas, miren. ¿Alguien si sabe inglés? Pausenle al video quien sepa inglés, miren. Miren, la aplasto. A ver, aquí vamos a aplastarle. O sea, chicos, no entiendo. Ahí está. Chicos, ¿me pueden acompañar? Entonces... Ay. Aquí. Bueno, yo no ocupo ese mouse. Adiós. Ahora sí vamos. ¿Para qué tiene mi mouse? Que diga mi de este PlayStation. Bueno, no tengo PlayStation, así que... Adiós. No es cierto, no lo viento ya. Bueno, pero en caso, chicos, esto... Miren, tardé un año, eso. A ver. ¿Qué más? Bueno, en lo mientras hay que entretener, no sé cómo, miren. ¿Vieron? Está bien duro, ¿vieron? No manches, no sé qué traiga esto, pero es que no le da como que le falta aceite. A ver. No, esto está complicado, chicos. Sí, esto está complicado, así que tú también vete. ¡No! Bueno, a lo menos cayó bien. Y terminamos esta billetera. Bueno. Saben que me gusta arrojar cosas. Bueno, no porque es mi primer video. Pero me encanta arrojar cosas. Así que ustedes me dan algo. ¡Buf! Nada, es cierto. ¿Ya? Esperen. Miren lo que pasa, ¿eh? Vean nada más. ¿Vieron? Como que es clase de un hack. No sé. Clase de un mendigo hacker. Miren, ¿vieron? No. ¿Qué hice? Pues no sé por qué pasa eso, chicos. No sé por qué. Yo no le hice nada. Bueno, pues yo creo que por aquí vamos a dejar este video. Y voy a seguir subiendo like y hago la segunda parte.